tam. Robimy dzisiaj takie oko. Będzie różowe na walentynkę. Mam nadzieję, że to dobrze mówię. Jak zwykle zaczynamy od bazy. Można oczywiście używać neutralną bazę, tak jak ta z Inglota, albo różne naturalne paint pots, które używam często z MAC, ale dzisiaj będę używała Girl Friendly Paint Pot. I to jest taki Jezu, nie mogę wymyślać słowa. Taki szary, o, szary różowy. Dosyć taki, dosyć blady. Nie chcę mówić smętny, ale no, trochę smętny. No ale można używać bazę bez koloru, neutralny jak najbardziej. I nakładam to pędzelkiem, jak zwykle, co ja żartuję. Pędzelkiem tym razem, aż do prawie do brwi. I rozcieram delikatnie. Muszę koncentrować, coś mi słowa nie wychodzą w ogóle. Dobrze. Pierwszy kolor to będzie z MAC. Będzie kolor taki różowy tutaj. I nazywa się Petalescent. Petalescent. Tam bo tak się mówi. No, nie to oko. Nakładam więcej na to samo. Dobrze. I nakładamy to małym pędzelkiem, taki, przez połowę oka. Troszeczkę jeszcze dodam. I będą zdjęcia tego, bo pamiętam robić zdjęcia, ale rzadko mi się udaje na filmiku narzucać. Ale jak nie będzie na filmiku, to będzie na mój blog. Dobrze, i teraz ten, tak, dobrze, biorę kolor z MAC tu na dole. To jest inny różowy, pod tytułem Doubling. I to jest, no, taki prawdziwy różowy, troszeczkę perłowy. I nakładam to, to jest wewnątrz czy zewnątrz? Chyba wewnątrz. W drugie pół, tak to nazwa. I troszeczkę rozcieram ten kolor. Dobrze, no. I tak na razie mamy. I teraz jeszcze jeden kolor z MAC. Który to był? To był ten tutaj. I to jest taki... Oj, słabo światło, słabo. Nie, nie będzie się pokazało. Nazywa się Hepcat. No nic. I to jest taki międzyróżowy a fioletowy. Nie jest zupełnie fioletowy, ale też nie jest różowy. I to będzie ciemny kolor w załamaniu będziemy nakładać. I w zewnątrz tutaj. I zaczynam od tego, że delikatnie naciskam. Nie ruszam pędzelkiem, bo bardzo łatwo jest, jak się rusza pędzelkiem i ciemny kolor jest, można tak omsknąć i za daleko ten kolor sam poleci. I teraz, jak już nałożyłam, to mogę zacząć rozcierać ten kolor. Troszeczkę wyższy, ale teraz będzie highlighter, czyli rozświetlacz chyba, pod brwiami. Nakładam mój ulubiony Matte 41 z Inglota. Biorę duży pędzelek z MAC numer 227. I rozcieram kolor ten jasny nad różowymi kolorami. Dobrze. Co teraz było? A, już wiem. Teraz biorę mały pędzelek pod kątem. Taki. I kolor z Inglota różowy tutaj, jasny.
i tylko troszeczkę go nabieram, tak na raz. I to idzie w kąciku koło nosa. I rozcieramy delikatnie ten kolor. Dobrze. I to daje jasny efekt, że oko jest i jest większe. O. Dobrze. Teraz eyeliner. Nie trzeba tego robić, ale ja lubię ciemniejszy eyeliner albo jakiś kolorowy eyeliner. Ale oczywiście nie trzeba tego robić, jak wam się nie chce. Tu mam. Oko się uderzyło. Tu mam fioletową kredkę z MAC. Jest bardzo miękka i bardzo łatwo rozchodzi, dlatego ja wolę używać na to jakiś cień, ale delikatnie. Na razie nałożę też na górze. I ja robię małe kreseczki. I to jest między rzęsami i na linię nad rzęsami. Ale nie za grubo ani za wysoko. No i tak jak mówiłam, że ta kredka lubi się szybko rozmazać. Dlatego wracam zaraz i biorę, który to był? Chyba ten ciemniejszy, ciemny fioletowy cień i bardzo mały pędzelek. Tu mam numer 266 z MAC. Mały, sztywny i nakładamy ten fioletowy cień na to. I można troszeczkę koloru rozcierać. I tak jak się używa puder na, jak się już robi podkład, puder na to, pomaga, żeby się trzymało dłużej, to tak cień robi na eyelinery. No i oczywiście tusz na rzęsy na końcu, który znalazłam, dobrze. Ja tu używam Benefit Bad Girl Lash. Tak wygląda. Jest ogromna szczoteczka. Czyli jak nakładam, to muszę uważać, żeby to nie dotykało powieki. Dobrze. No i teraz coś na policzki i coś na usta. Na walentynkę różowe oczy, to znaczy różowy cień, nie różowe oczy i różowy kolor na policzki będzie. Tu jest Mineralize Skin Finish z MAC. Myślę taki blady różowy kolor. I na usta też będzie różowy kolor, ale nie bardzo mocne i nie będzie różowy tak jak Bobby. Ja chcę bardziej taki trochę sprany, trochę i też bardziej malinowy albo wiśniowy kolor. Tu mam śminkę świąteczną z MAC. Czyś Rainbow, tak wygląda. I to będę. Prosto na usta nakładała.